Maoni ntine chake, nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Belgium, ndipo ndiyo khudza Jean-Claude Van Damme. Inu tagwirani chakumwa tentejeze. Maoni ntine chake ndiye Van Damme, dzina lomwe anabadwa nalo lomwe anampatsa atabadwa linali Jean-Claude Camille Francois van Varenberg, ndipo anabadwa pa 18 October 1960 ku Brussels ku Belgium. Mai yake Eliana pamene bambo yake Eugene Varenberg. Tsono makolo ake amagwira ntchito yogulitsa maluwa. Atali mwana amakonda kuonera mafilimu kwambiri, komanso amakonda makatuni. Filimu yoyamba yomwe amanena kuti inamusangalatsa kwambiri, inampatsa chikoka chopanga mafilimu, inali ya Lawrence of Arabia. Ati chifukwa choti ankaoneka ofowoka olenguka kwambiri, abambo ake ankakonda kunena kuti ndi ofowoka kwambiri, nde anampanga enroll ku Shotokan Karate School. Ati anthu amene anali kumene kukwanala akuluakulu okhaokha, iye anali mwana anali zaka 10, koma abambo ake amati yayi uyuyu akhale ndi mphamvu apime pang'ono. Ndi anapeza kuti anayikonda kwambiri karate ija, komanso anayamba kumapanganso kickboxing. Ali ndi zaka 16 anayamba ballet zovina zija. Sono akuti ndi zolingana pang'ono as much as karate ndi kickboxing ndizokhala ngati za ndewu, koma ballet umafunika olomayimidwe mene uwongolere khosiri, mwendo ma stretching amapanga aja chani zonsezo kuzilumikiza zinayizonena kuti zinampanga kuti akhale ndi fiziki, komanso mmene amapangira uja ma stretching yake aja chani zinamthandiza zonse combination iyo. Nde anayoti amakonda kuvina kwambiri komanso kickboxing. Kenako anayamba bodybuilding, kunyamula ma weight. Ndifata amapanga bwino amazitha zonyamula ma weight izo. Anapanga nawo competition ya Mr. Belgium, ndipo anawina kukhala Mr. Belgium mu 1978. Kenako anaphatikiza kuyambaso kupanga taekwondo ndi muay thai. Ati ma actors amene ankamusangalatsa omwe ankasilira kuti amaona ngati kuti ntazakhala ngati awa anali achina Charles Bronson, achina James Dean, Stallone, Bruce Lee. Anajoina nawo Belgium karate team and anawina ma competition ambiri. Anali munthu onena kuti amapambana ndithu. Record yake anawina ka 44 ma tournament, komanso analuza ka 4. Nde panali munthu otchedwa Patrick Steggels amene nthawi zonse akamenyana naye pa tournament Van Damme ankaluza. Anayesera kumenyana naye pa Belgium Lightweight Championship, Van Damme analuzaso. Nde zimamuwawa kuti nthawi zonse amangoluza akamenyana ndi Steggels. Nde mu 1977 kunalinso tournament ina ya mphamvuso kwambiri, and Van Damme analolera kuti akamenyananso ndi Steggels uja. Nthawi imeneyo aliyese anthu amene amapanga bet amanena kuti Patrick Steggels anammenya kale Van Damme katatu, ndi apapaso sizingavute. Pamene Van Damme analonera kuti anakhala kudira kwambiri chifukwa choti amafunisisa anammenya Steggels. Anapeza kuti ndewu itayamba first round Van Damme anammenya Steggels, ndipo anawina by technical knockout. Inali TKO mu round 1. Mu 1979 anampasa kapati kakang'ono kodi sanampangeso credit mu filimu ya ku Brussels komwe ku. Kenako mu 1982 Van Damme anapanga retire, anasiya zomapanga ma tournament za karatezo. Amathandiza makolo ake kugulisa maluwa. Kenako anatsegula gym. Ati gym yake inkaenda bwino kwambiri ku Brussels. Inanena kuti madziwika imachuka, ankaitcha California Gym. Amapanga kozovina, aerobics, bodybuilding ndi karate. And amapanga ndalama kwa basi. Ati kenako tsiku lina anangoigulisa gym ija. Ati abambo ake osamvetsa kuti iwe mene ukupangira ndalama mene zinthu zikuyendera ungagulise gym. Ananena kuti basi ndagulisa gym ndofuna ndipite ku USA ndikayesere mwayi kumene koko kunena kuti za acting zanga zikaenda bwanji. Ati abambo ake sizinasangalatse chifukwa anali kuti amachita bwino kwambiri ndi gym yakeyo, anayigulitsa basi kupita ku USA. Ndi kumeneko anakhala kusakasaka ntchito, kuvutika chani, anabwereranso ku Brussels sizinayende. Anakhala pang'ono ku Brussels, anabwereranso ku USA kuti akayesereso. Nde ntchito zomwe amagwira zinali ngati za delivery, pena anali bouncer, amapanga ntchito ngati driver zoyendesa anthu. Zonena kuti basi ntchito ting'ono kwa kuyesayesa kumapanga ma auditions. Kenako anapezeka kuti anayamba kupita ku karate studio ya Chuck Norris.
nde anakumana ndi Chuck Norris. Chuck Norris anamusangalatsa ifo kuti amadziwa kumenya ita amadziwa karate nangasi Van Damme anali ndi experience kuyambira ali ndi zaka 10. Nde Chuck Norris anamuza kuti ukhale sparring partner wanga akamapanga spar chani kuti azipanga practice ndi iye. Nde anatani anakhanga adziwana. Kenako Chuck Norris anamulembaso ntchito Van Damme kuti akhale bouncer wakubala kwake. Anali ndi bar. Van Damme anali bouncer wa bala ya Chuck Norris. Nde ankavutika kwambiri ndalama eti after kugulisa gym basi ntchito zaya pandi apo ati zimavuta kwambiri kuti zinthu zikhazikike ku USA. Anakhalira ma audition, kulembera makalata uku nduku, kutumiza zithunzi zake, akupanga ma stretching akutani kuti ndimatha izi ndimavina ndimadziwa karate koma ntchito sizimapezeka. Mu 1984 pamene Chuck Norris ankapanga filimu ya Missing in Action anampasa Van Damme kapati kokhala gulu la ma stunt crew ndi anakhanga wapangako kandalama. After pamenepo mu 1986 anapangaso mwayi anamuyika mu filimu ya No Retreat No Surrender. Iyeyo anali nyambalo mu filimu mu chinayi Russian villain ndi anakhanga tiso ampasako kapati kotani kooneka. Nde mu 1987 Van Damme analandira phone kunena kuti takupezera pati yabwino ubwere we think kunoti pati iyi upanga bwino kwambiri. Iye uja pati filimu yanje ali yayi filimu yo ukhala ndi Arnold Schwarzenegger. Iye kumva ndikakhala ndi Swazi mwayi wanga uja utiwo ndikakhala imozi filimu ndi Swazi. Ndi anapita kukapeza kuti filimu yake inali Predator. Nde iye kufufuza kuti pati yomwe atampase ndi yotani anaona kuti ampasa pati yoti iyeyo ndi amene adakhale Predator. And chimene anamusankhira kuti iye akhale Predator chinali cha mamuvu aketi mene chimathamangira mene chimamenyera chani amafuna munthu wa fiziki yamphamvu komanso odziwa kumenya ngati mene amapangira Van Damme. Nde Van Damme anati okay anampatsa chisuti china chake kuti avale aziyesezera eti kuti tathamanga utani tatere. Kenako iye kuti zikukhala bwanji mapati akewa mpameneno amazauzidwa kuti yayi iweyo tusukuti uzaoneka nkhope eti iweyo uvala chisuti ichi chidzakhala ngati chinyamanyama mene chilili chi Predator chicha nchomwe chizioneka osati iweyo ife tufuna mamuvu ako. Iye sizinamusangalatse ati ankangodandaula pamene paja chisuti chikutentha kwambiri ndikumakomoka ndikavala chisuti ichi chani ati zinamuyipira kwambiri kuti saoneka nkhope nangasi iye amafuna kuti mwayi wake eti kunena kuti zitseko zitseguke anthu amudziwe. Ndi amaona ngati filimu yoti akakhale ndi Schwarzenegger ndiyomwe ingamutsegulire chitseko komano kukapezeka kuti akuti pati yakeso ndiyonena kuti nkhope yakeso ikaoneka. Ndi amaona kuti sono ndi anthu adziwa bwanji kuti ndi ineyo mpaka na chifukwa madandauzi anachuluka kazinatani iye amanena kuti anazidomoka ena amanena kuti anamuchosa ntchito sizidziwika anayikapo munthu wina kuti akhale Predator basi iye zimenezo anazitaya. Nde anakhumudwa kwa basi kumaona ngati kuti nde basi zinthu sizikuyendaye edi mpamene mu 1988 anayitanidwaso kunena kuti pali filimu ina yake tufuna kuti uzapange. Anampatsa script chani sinamusangalatse so ikwenikweni anangoziona ngati okay ananena kuti lipanga nawo. Filimu yake inali ya Bloodsport amafuna munthu wadzima stretching zakezo wadzimphamvu zakezo chani. Nde auti anapanga chilichonse chomwe amayeneka kupanga anagwira ntchito anamaliza. Iye amazadabwa later on kuti filimu ichoto yachita bwino kwambiri and inapezeka kuti ndi filimu imene inali ngati breakout role yake yomwe inamupangitsa kuti apange stand out anthu anayikonda kwambiri across the world. Iye zasonkumaza tutumuka kuti filimu ichi amakhala ngati wayinyozera icha ndi yomwe yamutsegulira zitseko zomwe iye samayembekera kuti ingamutsegulireyi. Koma Bloodsport nde inali chiyambi kutseguka zitseko kwa Van Damme. Anasintha dzina lake kukhala Jean-Claude Van Damme kusintha kuchoka ku dzina lake lalitali lomwe anampasa bambo ake lichacho kuti likhale lophweka popanga mafilimu anthu azitha kumutchula bwinobwino. After Bloodsport mafoni nde anayamba kuvuta aliyense amafuna kuti Van Damme akakhale mu filimu yake. Anapanga Black Eagle. After Black Eagle anapanga Cyborg. Kenako anapanga Kickboxer nayo ndi fan favorite anthu anayikonda kwambiri and antagonist wa mufilimu kapena kuti nyambalo ndi Tom Poe. Nde fascinating fact ndiyo kuti Tom Poe dzina lake lenileni ndi Michelle Kisi. Kisi ndi best friend wa Van Damme. Monse Van Damme ankakula ku Brussels. Monse ankanyamuka kuti basi wagulisa gym akuti akupita ku USA
anali limodzi zonsezo amapangira limodzi ndi Michael Kisi. Nzake Tompowe amanyamuka limodzi ukafuna mapati kuchoka samuka limodzi kuchoka ku Belgium kupita ku USA ndi kumavutikira limodzi. Nde apo patangopanga breakthrough Van Damme anamubenthulira kunzake iyo pati kunena kuti bwera uzatani uzapange nawo pati. Sono mafilimu 4 amene wawo anapanga from 1988 to 1989. Mafilimu oti onse pawokha mafilimu 4 anali opambana kwambiri. Kenako anapanga Lionheart ndi Death Warrant mu 1990. 1991 anapanga Double Impact. 1992 anapanga Universal Soldier. Mu 1993 anapanga Nowhere to Run, Last Action Hero, Hard Target, Time Cop. 1994 anapanga Street Fighter. 1996 anapanga The Quest, The Maximum Risk. 1997 Double Team. 1998 Knockoff, The Legionnaire. 1999 Universal Soldier, The Return, The Inferno. Sono chaka chilichonse amakhala ndi ma project chonche kuti mafilimu back to back nde zimapezeka kuti zinayamba kumuchulukira ano. Nde from 1993 to 1996 atanayamba kumakhala ndi stress ino kwambiri. Nanga siku kapanga filimu ija ukuyeneranso kuyamba kuipanga promote, ayambe kupita ma interviews maiko osiyana chani. Nde anapezeka kuti anapanga develop habit yogwisa ntchito cocaine. Amapanga spend up to $10,000 per week kuli kugwisa ntchito cocaine. Nde zinayamba kumpanga affect. Ati pena amatagamba kugwira ntchito muja amakhala serious on point ntchito pena angopezeka kuti wasintha basi kubwera ntchito kungochoka kapena basi kumangopanga zina zake zovuta. Adayamba kulimbana nthawi yake ndi Steven Seagal. Amakonda kumunena kuti Steven Seagal amangozitenga ngati ndiomenya koma ndosamenya zoterozo. Anthu kumanda bota zachaniso anangakomana naye kupate kwina kwake basi mpaka na kuima aliteti menyane ngati umamenya aditi tione kapena umangopanga zona mizira za film teti menyane mpaka Steven Seagal nangokuti ine sinabwere kuno kuzamenyana ndi munthu ndabwera kupate. Anapanga kawiri konse zimenezo kuti kumuona Steven Seagal kumuchita kona liteti menyane ngati uli ndiomenya. Anthu nkumadabwa kuti kodi zikukhala bwanji edi. Koma Steven Seagal amapewa amati yayi zimenezo zandeuzo ayi. Komanso point ina mu filimu ya Double Impact yomwe anapanga 1991 anali iyeyo edi, muli Alex ndi Chad edi, onse ndi iyeyo. Anapanga play mapati awiri ngati ma twins kapena ndi ma brothers, imene inali kuti test ndithu yomwe inasonyeza so kuti skill yake inali yamphamvu kwambiri ya acting. Koma chifukwa cha habit ya madrug icha inayamba mpangano affect kwambiri. Ntchito imakanika kugwira chifukwa amagwisa ntchito up to $10,000 per week madrug. Amapeza kuti basi abwera ntchito kuchake na kwangochoka osatsanzika olo kubwera mochedwa olo osabwera ndi komwe. Nde zinamba kusokoneza career yake. Anayesera kupita ku rehab kangapo koma zonse zimathandiza. Amati akapita akangosiya kugwisa ntchito madrug aja basi amachoka yekha basi kuti bola azikapitiriza madrug iwo. Nde zimampanga affect kwambiri. Nde mu personal life Van Damme life yake ndi mmene amapangira mafilimu mwina chimozimozi titero nkhani za azimayi. Ndi bambo wokonda azimayi kwambiri. Van Damme anakwatira ka 5 and chinaso kuzophatikiza kuti let's say ma actors ena omwe amatengedwa kuti ma action superstars ngati achina Schwarzenegger, Stallone, Steven Seagal ndani osewo sanachulidwepo kuti anthu oneka bwino kwambiri, pamene Van Damme kangapo kose anampanga name ngati kuti action star ooneka bwino kwambiri, sexiest man chani. Nde amamwika pamwamba kwambiri kunkhani zoti zamaonekedwe abwino kwambiri. Nde kukwatira wakwatira ka 5. Of course mkazi mmozi out of 5 yo anamukwatira kawiri kapena nditi anapanga naye ukwati kawiri. Van Damme anakwatira bodybuilder nzimayi ochedwa Gladys Portuguese. Nde ali ndi Gladys Portuguese anapezeka kuti mayi wina dzina lake Lapierre otchuka kwambiri anali Darcy Lapierre. Darcy Lapierre anali mkazi wa billionaire koma ankakonda mafilimu a Van Damme so much that anamba kumusirira Van Damme uja kwambiri mafilimu mpaka na Darcy Lapierre anampanga contact Van Damme uja kumuuza kuti afuna chibwezi. Van Damme sanakani kwamba ndikuenda naye nthawi yonseyo. Van Damme ali pabanja ndi Gladys Portuguese and anali ndi mwana ndi Gladys Portuguese yo komano
chifukwa choti mzimayi uja Darcy anamufunisisa Van Damme kuti analolera kumusiya bilionea wakeyo mpaka na banja lake ndi bilionea linatha. Van Damme so anamusiya mkazi wake uja Gladys nkukwatirana ndi ndani, ndi Darcy. Ndi Darcy zomwe ankafuna anazipeza nangasa amafunisisa Van Damme kuti analolera kukathesa banja la Van Damme. Koma ali naye pa banja Van Dammeyo anapezeka kuti Van Damme amakapanga filimu ya Street Fighter yomwe anakapanga ndi Kylie Minogue. And Kylie Minogue superstar oyimba Kylie Minogue wa ku Australia ndo oyimba otchuka kwambiri, koma anapanga naye Street Fighter. Nde nthawi imeneyoyo Darcy Lapie ujano ujada alanda banjayo anali ndi mimba ya Van Damme. Darcy ali kunyumba asiya bilionea uja apeza mamuna oti amasangalasa mmaso mamuna acho khala Van Damme. Basitu pa interview Van Damme anthu akuafunsa kuti kodi relationship yako ndi Kylie Minogue ndi ya acting chabe kapena pakuchitika zambiri. Van Damme basi kutakasuka pa interview tu kunena kuti amene ajasonda aja akazanga akazake ali kunyumba Darcy ajasi amuna wacha. Darcy kumva zimenezo kuyalukiratu pazikula pasi kuti mwasi amuna anu kukathesa banja lanzanu lero uyako kuyalusaniyo. Basitu Darcy so basi ukwatiso kuthera patipo ukwatiso kuthera pamenepo. Nde life yake ya Van Damme imene of course in the end anabwererana ndi Gladys Portuguese amene anamusiya kuti akakwatire Darcy. Komano samakhalabe stable kumbali ya ntchito iyi. Up and down. Pena ankokhala kuti ali depressed safuna panga chilichonse. Pena akufuna kugwira ntchito akangoyamba basi mwina 3 weeks in a row chilichonse kupanga perfect, kenako basi ngokhala okwiya. Nde zimapitirira kwambiri sizimadziwika kuti kodi munthu uyu bwanji. Kenako anazalandira call kunena kuti akapange filimu and anampanga offer kuti amulipira 12 million. Ndi anayankha mokalipira kuti kunena kuti simungamandilipire 12 million, ineyo worth yanga ndi 20 million per film. Kuyambira lero nonse muuzani kaya ma directors ma producers rate yanga ndi 20 million dollars per film. Ngati zikukubowani mukhoza kuzisiya. Anachoka pa phone imeneyo ma directors ni ma producers anaye kuyankhulana anampanga Van Damme blacklist ku Hollywood. Palibe amene amamuyimbiraso kuti tikupasa filimu kapena chani. Zinthu zake zinapeza kuti zauma. Yolo yeyo ayesere kupempha kuti kodi apa pangakhaleko filimu kapena chani, panalibe chitseko chilichonse chimatsekuka, anampanga blacklist. Kenako basa nangozizira samaonekanso mafilimu ake amadziwika anali akale omwe aja. Payekha anayamba kusinkhasinkha kuti kodi iye vuto lake ndi chani. Ata anayamba kumaganizira kuti kodi kuyambira ali mwana amakhala ndi ma issues onena kuti payekha samatha kumvetsetsa kuti mamudi ake amasintha kwambiri, akhala excited akwiya akhala depressed. Basi kuti auti ananena mena anayankhulira muno wake kunena kuti when I was young I was suffering those mood swings. In the morning the sky was blue when I was going to school, and to me the sky was black. I was so sad. Plus zomapita ku rehab zicha naona kuti sizi kumuthandiza kusiya madrug. Nda anangochita decide kuti asiye cold turkey. Cold turkey amatanthauza kuti kungosiya, ngati lese munthu osuta fodya kungosiya basi. Opanda kuti iye ndizingosuta kaya kamozi pasiku kungosiya. Ndi zimakhala zovuta kwambiri. Ndi analowa cold turkey plus exercise. Anabwereraso ku exercise. Basi daily ali mu gym, kuthamanga, bodybuilding, karate, kickboxing, koma osagwiraso ma drugs. Anapezeka kuti chifukwa choti chiganizo chimenecho chanachimangirira ataona kuti zikumusokonezera tsogolo lake, anapezeka kuti wazoloweradi kukhala opanda ma drug. Mu 1998 anapita kuchipatala kuti akangompanga check ngati china chake sichili right. Anampanga diagnose ndi bipolar disorder. Bipolar disorder ndi mental health issue yoti imapanga affect brain. And ananena kuti iyeyo bipolar yake inali extreme. Muno wake anafotokoza pa interview kunena kuti sometimes you're gonna like me, sometimes you're gonna hate me, but what can I do? I'm not perfect. I'm an extreme bipolar and I am taking medication for this. Anampatsa mankhwala kunena kuti azimwa mankhwala. Bipolar ndi matenda onena kuti munthu umapezeka kuti nthawi zina wakhala usangalala kwambiri, pena ungokhala wokhumudwa
kukhala ndi depression icho chitosowesa mtendere, pena umazalowa no mu mania basi nikufuna kupanga zinthu kukhala perfect kupanga china chake menaso basi ena zikenzo kuti basi angozipa. Ndi matenda onena kuti osowesa mtendere kwambiri koma amapanga affect brain. Mankhwala alipo, anthu akamamwa amapezeka kuti amakhala stable no kumachita manage life bwinobwino. Ndi munthu kuti anawina ma award ambiri pa moyo wake: Golden Lotus Award, TFCA Award, Bollywood Movie Award, Video Premiere Award, MTV Movie Award, Golden Raspberry Award. Anawina ma championships akarate, bodybuilding, komanso anayikidwa mu Martial Arts History Museum Hall of Fame mu 2020. Mu 2012 anamupangira statue cha Van Damme ku Belgium kumpatsa ulemu pa ntchito yomwe anagwira, ndipo amamutcha kuti muscles from Brussels chifukwa cha ma muscles zake, kickboxing yake, ma roundhouse yake. Ndi munthu onena kuti ali very talented. Komanso ndi actor onena kuti amamutcha bankable actor, onena kuti filimu yake olo ikhale kuti budget yake nali yochepa imatulusa ndalama zambiri, amene apanga produce wa amapanga ndalama zambiri out of mafilimu a Van Damme. Ifaiti anthu amamukonda ndipo anthu amawakonda kuyambira ma 80s mpaka pano anthu amaonera mafilimu a Van Damme. Ma 2000s anapanga mafilimu angapo, achina Derailed, achina Replicant, Wake of Death, oti pena amathandiza kupanga nawo direct, koma sana chite bwino kwambiri mene anapangira mafilimu ake amma 80s kapena ma 90s. After mafilimu angapo ma 2000s, ma 2010 chani, mu 2012 Sylvester Stallone anampanga contact kumuza nina kuti afuna kuti akapange nawo film ya The Expendables 2. Van Damme anali excited kwambiri kukapanga film ndi Sylvester Stallone, munthu oti amantenga kuti amampatsa ulemu kwambiri mu industry, and anayitenga ngati mwayi waukulu kuti anakhala ngati kuti wamugwiraso dzanja kumukweza pamene anakhala ngati wagwa. Nde film ya Expendables 2 inapezeka kuti inakhala successful kwambiri. Van Damme anali main villain, chinyambalo cha mufilimucho, ndipo anapanga bwino kwambiri. It was successful, inapanga 310 million worldwide. Kena kwa kuti Steven Seagal anafusidwa ngati pa interview kuti za Van Damme zonena kuti ankafuna menyana naye zinakhala bwanji. Ndi Steven Seagal anayankha kuti sangamenyane naye Van Damme. Van Damme amamuthawa iyeyo nthawi zonse, nchimozimozi iyeyo kuponda nyerere. Anthu achasunguthamanga kupita kwa Van Damme kamuzuti zomwe ananena Steven Seagal is what do you think? Koma anayankha kuti no, he's a good actor, I don't have a problem with him, zonse zabwinobwino. Nde after zonse zomwe zachitika pa moyo wake kuti analimbikira ndi kukwera pamwamba, mafilimu abwino zonse kuyenda, ngudzakhala ngati wagwa after kupangidwa Blacklist, kena konkuzapeza kuna kuti anali ndi vuto loti it was a mental health issue. Anapanga soti zonsezi kuti ma issues zonse amene amakumana nawo anachita nawo deal head on. Anayamba kumwa mankhwala, kukhazikika, kukhala stable, kuyambaso pang'ono kupanga rebuild mafilmu, ma roles ang'ono kufikira pamene Expendables inazabweraso mu 2012, and then he rose again. Kunena kuti mikungirima inabwera kumugwetsa koma anadzukanso, and then he became big again. Mu 2013 a Volvo Trucks anamuyika mu advert yawo pamene anapanga epic split. Stretching chija anapanga pakati pa matrack awiri chija kuti it was actually epic, and anabwereranso kubebanso kukhalaso Van Damme. Of course pano anakula, anakhazikika, atamapanga spend most of the time ku gym, ku karate school, kupanga so act ma roles osiyana komanso amapanga spend nthawi ndazi nzake. Achina Tom Poe aja, achina Bolo Young amakhala kumachezera nabe to this day. Koma ndi munthu onena kuti anapanga mbali yake in the movie industry. Anali kapena neno ndi mmodzi mwa ma action superstars amene anasintha film imeneyo ndi nkhani ya Van Damme. Zikomo kwambiri.